Hey, pozision. Mat net, non? Konfinnman, pena rol, tal fes lakaz, Netflix, manze, bwar, apre work from home. Mo la la. Aster mo la. Q and A. Les mo reponn zot kestion. Let's do this. Bonzour Moris, Christopher Ludovic avek zot. Donk zordi mo vini avek enn Q and A, sa fer lontan ki mo pa fer enn Q and A, mo krwar la premie fwa sete lane dernie, mo pa tro rapel. E inn ariv ler donk pou mo reponn a zot kestion. Alor, mo trouve ki boukou dantre vou inn avoy mwa kestion lor mo post YouTube, lor Facebook an private e osi lor mo Instagram an private message. Me li pa koumsa anfet, li tre, tre, tre sinp. Zot pou remarke ki tou mo bann lanons ki mo fer konsernan mo bann prosin vlog, mo pou met li touzour dan mo story Instagram. Premie zafer ki zot bizin fer, li tre sinp, follow mwa lor Instagram, check mo bann story, parski detanzantan mo met, vwala, ki bann tips konsernan ki video mo pou fer biento. Dan sa ka la, sete Q and A, e deza dan story la, zot pou trouve ki mo met enn ti lespas pou ki zot kapav poz mwa lakestion. Donk, si la prosenn fwa mo pou refer enn Q and A, zot fini kone ki prosedir zot bizin swiv. Li vre ki mo'nn gagn boukou, boukou kestion, me kouma zot bien kone, mo pou reponn zis a bann kestion relevant. Right? So, let's go. Alor, nou koumans avek premie kestion, Misie Girish. Lor ki to edit to bann video? Nice work, man. Mersi boukou, Girish. Alor, tou mo bann video, mo edit inikman lor Adobe Premiere Pro CC. Alor, deziem kestion, Misie Miroven Narayanan. Ki meyer laptop pou fer photo editing? Alor, Miroven, bon, mwa, mo pa enn fotograf, premie dabor, me mo kapav dir twa ki si to bizin swazir enn laptop, get trwa zafer prinsipal, kouma RAM, kart grafik ek so proseser. Misie Yanesh Debs, ki zafer ki inspir twa pou dialog Let's do this, baby? Yanesh, wi, sa fwa mo pa rapel, mo pa tro rapel kot sa mo'nn tann sa, swa dan enn fim, swa lor YouTube, mo pa rapel. Me toultan mo ti pans pou sovgard, vwala, enn quote, enn quote ase kourt ki kapav motiv mwa, premie dabor, e osi motiv mo prosin. E letan mo rod rode, ekoute, ekoute, ena bann quote kouma, anfin, bann expresion kouma come on, let's go, let's do it. Me mo trouv let's do this, mari sa ye. E bon, fason ki mo dir li, se enn tipe komik, donk let's do this, baby. E sa inn reste. E osi, mo bann kamarad osi dir mwa, paret mari komik, me osi mari, mari sa ye. Kontign dir li dan to bann vlog, li paret fun, vwala. Donk, let's do this, baby. Misie Superstar AB, AB Production. Kouma ou fer koumans geri mwa? Kouma to resanti kan to trouv tou sa bann YouTuber ena dan Moris la? Ale, je t'aime. Je t'aime aussi. Mwa, seki mo resanti aster konsernan bann YouTuber dan Moris, se ki ena boukou, boukou potansiel. Ena bann talan kase, ena ki disparet apre inn reaparet. Sirtou mo remarke ki depi ki nou desid pou fer enn meet and greet, ena boukou bann YouTuber ki pe retourne. Ou ena ki pena aster la, donk sa se deza enn mesaz ki nou pe transmet a lezot. Mo panse se osi enn fason pou inspir lezot kontign fer seki zot kontan, se enn pasion, se pa enn metie, premie dabor. Tan ki to fer seki to kontan, be, personn pa pou aret twa. Zis to bizin kontign follow your dream. Prosin, Lovnish Kumar Okil. Bro, fashion vlog when? Lovnish, fransman, to dir, mo pa trouv sa enn konsep koeran par rapor a mo channel. Anplis de sa, dan Moris, nou trouv ena enn ta mannkin aster, hein. Anfin, tou dimoun mannkin. Je sais pas, mo pa kone, petet apre, me pou linstan, li pa enn kontex ki inspir mwa boukou. Jarvis 8. Your editing skills, they are out of this world, man. How did you start? Self-learning or what? Mersi boukou, Jarvis. Alor, mo koumans avek enn ti GoPro, les mo rakont rapidman. Mo aste enn GoPro, mo instal GoPro Studio. E mo koumans fer editing. Mo krwar sa fer 5 an de sela, mo pa rapel, 4, 5 an de sela. Par la swit, mo mari tom amoure de, vwala, de la videografi. E depi lontan, mo ti mari kontan sinema, fim, donk la sinematografi. Apre, mo koumans rod rod lor YouTube, get enpe bann tutorial, aprann, pratike, apartir de la, vwala, mo panse mo devlop mo skills, mo prop stil, osi mo inspire par bann lezot YouTuber. E vwala kwa. Tan ki to pratike, les twa inspire par bann dimoun ki to kontan swiv e to pou reysi twa. Ulina Hérisson, quel but as-tu vraiment dans la vie? Alor, le but principal, mo panse, li enpe pou tou dimoun, se le sikse. Donk, o nivo profesionel ou dan seki mo pe fer, donk le vlog, antan ki YouTuber, donk le YouTube. E vwala kwa. Next, I am Brandy Julie. Mo ti toultan anvi kone personelman kouma to edit to bann vlog. Editing skills, super. Mersi boukou, I am Brandy Julie. Alor, petet ki enn zour mo pou fer enn vlog ou enn video kot mo pou montre kouma mo edit mo bann vlog. Biensir, editing ki mo servi pou vlog, li diferan konpare a bann editing ki mo bizin fer pou enn video komersial ou et cetera. Hein? E sa osi, li plito enn stil ki mwa mo kontan, ki li apar, fode pa ena tro boukou extravagans ladan. E osi, mo inspire par bann lezot vloger, donk mo melanz inpe tou bann ingredian, e vwala kwa. Donk vwala, petet enn zour, wi, mo fer enn video lor la. John Ducon, the next steps for the channel. Ki to bann proze, by the way, you are doing a great job, man, keep it up. Mersi boukou, John. Alor, next step for the channel, se kontign manz ar li, kontign inspire, kontign fer vlog, e kolaborasion, biensir, avek bann lezot YouTuber, avek bann artis. Ena boukou zafer ki pending, malerezman, akoz konfinnman, me nou pou revinn an fors, nou pou revinn an fors, e pou ena boukou sirpriz. Channel la pou res toultan vivan, e mo pou touzour prezan. E vwala. Chelsea FCXX. Fer enn video dan tayak, exanp, Mouga Tayak. Alor, Chelsea, ena enn proze dan mo latet kot mo ti anvi fer enn video, vwala, pou landrwa kot mo abite. Donk, mwa, seki pa kone, mo res Tayak. Li trouv pre de Rivière des Anguilles, donk dan lesid. E osi, mo ti anvi involve bann abitan ki mo kone, biensir, isi a Tayak. Me dan Mouga, mo pans pa, parski, bon, mo panse bizin enn otorizasion avek Telekom. Me si to ena kontak Telekom, fer kone, fer kone. Ria 1507. E Nicolas with Waman Team? Petet, petet wi. Sa depan bann la, biensir, parski zafer la lokal. E deza ki nou pou fer sa meet and greet la, kouma tou korek, nou pou bizin retabli enn nouvo dat. Deza, sa se enn gran kolaborasion, parski pa pou ena zis Waman, me pou ena osi enn ta bann YouTuber de Maurice. Me for probab, biensir, hein, parski antan ki YouTuber, nou bann YouTuber, mo panse nou met sa o kler, nou enn lafami, nou pa la pou koumadir challenge nou prosin. Li pa par rapor a komie subscriber sakenn ena, me enn fami, donk, pe inport kan, sirman pou ena enn kolaborasion ant nou. VSL 16, ever had suicidal thoughts? Irfan 2104. To pou kapav fer enn video lor gaming? Non. Lania Bap. Pourquoi tu es revenu vivre à Maurice? Tu as encore ta famille en Italie? Alor, mo ena enn parti fami an Itali, wi, enn kamarad, biensir. Kifer mo retourn Moris, anfin, mwa, sa, mo ti anvi fer sa dan enn video apar. Me bon, les mo fini dir zot. Sete desizion tou sinpleman de mo bann paran. Mo ti ankor ena 14 an, sete an 2001, le 22 novam 2001. Bann desid pou retourn Moris, bon, biensir, pou de rezon personel, hein, donk, par exanp, lakaz, lafami, lasante, tousala. E vwala. Bon, bizin adapte. Me sa va. Sephora UL. Collab someday. Wi, pourkwa pa? Anfet, Zumba, toultan mo ti anvi fer, e pou bann ki pa konn li, li, donk, Zumba, e mare bon, mare bon, so bann video ki mo abitie swiv lor so bann story, exselan. Me mo trouv sa mare fatigan, mwa, hein. Kote koregrafi, kote ritm. Ouh! Me selman inn ariv ler pou mo tir inpe sa lalkol la. Nick X Brown. Sinon, kouma to pe pas konfinnman? Konfinnman parey, korek, trankil, lakaz, bizin adapte, mo bizin rod enn rol parfwa, e boukou, boukou de bier, sirtou. Atish, ki'nn inspir twa pou fer vlog e kouma to'nn koumanse? Alor, Atish, kouma mo'nn inspire, tou dabor, mo ti deza rakont sa enn fwa dan enn vlog presedan, anfin, dan enn Q&A presedan. Tal deryer lakaz, mo ti lor YouTube, get inpe ki ena, ki pena, mo'nn tap avek bann gran YouTuber ki tre koni aster, kouma Casey Neistat, FouseyTube, Movlog, Logan Paul, Jake Paul, mintnan ena Peter McKinnon ki an vog. Donk vwala. E mo dir, pourkwa pa, mo osi, mo ti anvi fer enn trik parey. Dan Moris, pa ti ena mem boukou vloger, anfet. E mo trouve ki mo santi mwa alez, sirtou avek sa konsep la. Ki laz mo koumanse, mo krwar mo ti ena, pa rapel, 27, 28 an, 28 an par la, anfin, pa rapel, wi, enn zafer kouma 4 an, 4 an de sela, wi. Yash Souba, Canon M50. Non, Yash. Alor, si to pou trouve dan mo vlog presedan, mo vlog setup, to pou trouve ki aparey mo servi pou tou mo bann vlog. Bon, nou aret la mem, parski mo panse deza nou gagn ase kestion, hein. Me mersi boukou, sirtou a tou bann seki inn avoy mwa zot kestion. Sorry avek bann seki mo pa'nn reponn zot. E mo espere ki zot inn bien apresie sa video la. Mo kone li pa gran soz, me bon, vi ki nou dan lakaz, nou bizin rod enn rol. E Q&A la, li enn fason osi pou ki mo kapav rapros mwa de zot, parski zot trouve ki lor Instagram, mo pa fer tro boukou live, tro boukou video kot mo pou koze, sepa ki ete. Mo prefer vinn direk devan kamera e koumans fer vlog la. Donk, sur ce, nou ariv alafin. Mo espere ki zot inn kontan li. Si zot retrouv zot kestion dan mo video, pa bliye share li lor Instagram, tag mwa kouma mo kapav reposte li. E sirtou, bann seki pa ankor subscribe, subscribe mintnan, like mo video si zot inn bien kontan sa osi. Mo apel Christopher Ludovic e nou pou zwenn dan prosenn konfinman. Twa ki to rol, twa? To dormi selman, twa, hein?